Khazan takuk tay bukuso sing oro re lama tam bagi dol dol gila mahin baijak ke karon ke se Tipra motha bhrigudas bari blaze ponche ningai sing oro kaisa Bura te sikla hamkrai bodol ni oro present nungjak ke oro Bura masa garing go tongnai bo sukjagya bono sing subanan bagi oro phailajak kisa je chuksak sing oro collection khai phailaika yang ni bai inke oro chini oro sokhaijak chini panchayat ni ko chairman tai best chairman rok sokhaijak selected chairman ro inke oro sing tabuk je chuksak sing oro ti phaika mairong tu bukha mukthing tu bukha berma thok obo hai joton sing ti hebe kya inke sing tabuk oro sokhaijak iko norok nai mannai oro gairing tong re lama yang gan thalung gana oro sing joton manik phuni bin bagi tui khijak sing tabuk bai kok thani salainai monsu mana sakang bo bai sing kok thani salai norok khnar nai nono sing chubana phayo thago sing nono chuba phainan bagi phayo ko mairong ro mithing ro he nang kaisa chukje borok Bura borok nei sing chubana phayo Tipra mothani bagai जों एसे bhrigudas panchayat ni Tipra mothani wngoi जों norokno kaisa Chubachu na phaimani nang thago saisong tongnai ba baiki tong kaham krungda tong obo जों naina phaimani bagai nini nongno munugui जों jotono nugui khairokjak amagino जों iko mairong tubujak hingke tai iko berama mosorok जों joto je pari manisak obo जों oro paiti phaijak oro जों je chungmani जों collection kaiti haijak hingke tai oro sikla bodol bo phai oro subajak hingke tai iko blaze panchayat ni ko chairman vice chairman oro phai sokhaijak nono chubanan bagai thago nung tam hin nono chubanan naiman nung tam jaje nung mane Chubachu nung thago nung Chubachu hamjak da जों nono mairong tumna phayo जों mairong nani phayo hingke tai जों nono iko obo iko mothorok iko tai soibinok जों nono gilama tunani phaimani chubana haimani thokro tam bagai narik ya thago tongtho narik de tagbo haino nangcha de oro narik de dado narik de mairong adomo he narik de dado iko जों or gilama thorok sapono paiti khaijak magana no rwna ni se phayo narik de thago ngoron se tabok thanang nai jong kha bar ang bon lai jong nan iko mairong bo naidi mairong mo tub jai iko ti phaimani kosto khai जों hasalma bhrigudas ni simre lamboto gari guru kai him phaimani nono chubana bagi se ngen nang thago tam ge chaje ang khaba nge iko thogrok iko narik di thago narik di जों nono chuman bagai se phaimani o thogrok iko thok tong rong ni phunuk tong bo so haba narik di oi जों जों te phayang tikre ma kha kam ko ndet dik ha ye nge nang kokra di जों nono Chubachu na phaimani nang narik dia thago Maharaja boni dolok se Maharaja ni bin loge rokhe जों mono Maharaja bubagra ani se sabai dai ko alugrom na ha dai ko Maharaja ro homa se obo Maharaja narak dei Maharaja ro homa se obo Maharaja ro homa angus kanga ro phaima se buina sang to nei ri yo narak dei haibona sina sungna hamjage ang sai me ya sungna hamjage sire phayo sungna hamjage sire phaimani obo buina phana ri di nge nangke tui boni oro joton tong mai ni saw ke nangke oino boi kring da tuni tam kri thago saring ke जों no roi kalang nai rang ko mairong saromon mairong ro ko bang tong ni oro nge nangke oino kring da जों subai la sina no ba phro ko tur nai oro ne rang ang khon lo khana ye nong kholomo nangke manei narik yang ke nangke oino kring khon जों oro ni kholomo je kring no simiri ko soibin ok simpa narik siri thago narik ye tang thangmai ye doko kring je narik yang ke batai tam sanai bono to jabardasti khe bri me ya nge जों tai oino kri borok rok no phan जों subai ri sinai जों to cost khai no collection ke ti phela kharang oro 50 oro 10 oro 20 khene bono subana ni hne bohai phono accept khaya Maharaj ni bini dolok khai subana naimani subo accept khalia
이게 정어버 정 필요하게 들어간 당신네 이거 더 타고 그 한광은 더 enggak tidi kok tidi enggak renang ya kan kabin harus bebas tongko ya tahu pari tong ber kuno saya kali ya teh